Olen väga hea meele selle üle, et Tallike ja Pullike restoran, mis asub Lasnamäel, korraldab meie laste jaoks, kes käivad Lasnamäe laste keskustest hea tegevusliku lõuna sööki. Ja lisaks sellele nemad kingivad neile kingitusi. Ja need kingitused olid toodud tavainimeste poolt, kes tahtsid ka kuidagi rõõmustada meie lapsi. Ja need kingitused, mis lapsed saavad kätte täna, on toodud siia restorani tavakülaliste poolt, kes tahtsid lihtsalt rõõmustada meie lapsi, kes elavad päris keerulist elu. Mul on väga hea meel selle üle, et jätkuvalt on Lasnamäel ettevõtjaid, kes hoolivad sellest, kuidas läheb neil, kes on meist nõrgemad, meist väiksemad ja nad on hea tegevuslikult valmis alati appi tulema. Ja tegelikult meie restoraan on veel noor, meil on ainult üks aasta, aga meil on juba olemas selline traditsioon, et me teeme selline hea tegevus üritused lastele. Teeme seda ikka koos meie linnaosa valitsusega. Meil on selline juba teine kord kogemus. Esimene oli 1. septembriks. Ka samamoodi kurjasime kingitused. Meie restorani külalised tõid need kingitused, mänguasjad, mingid joonistusasjad ja nüüd enne, ütleme, vene jõulu kutsusime siia lapsed, et tuleb nii öeldatakse neerivana ja ikka kingime nendele ka need väga toredad kingitused, mis meie firma tegi ja millised meie kallid külalised tõid siia, et aidata, et igal lapsel peab olla lapsepõlv.